Hello friends, chwng hai naitugwi jaga tal information detail nailainai completely. Omo wngkha bises khai student rokni bagwi, scholarship ni bagwi. Ani Facebook page tei Instagram o koyek jona comment khainai tongkha, omoni information kisa ridi hinwi, amoni bagwi chwng oro jaga chwng ba tabuk apply khai mankha jotono Tripura ni freshers tei renewal rok bebakno. O description box o website ni link norok nai manai, open khai manai directly oro jaga. Swkang chwng open khai oro nailainai chwng state stream o oro open khai hwnkhe iko Tripura, Manipur bebak ni no tongo. Oro jaga bebak category ni no oro apply khai mankha, ST, SC, OBC, general bebak no. Oro jaga norok last date bophuru tei apply bo online bophuru open wngkha, borok bebak no detail norok nai mano. Oro jaga iko chwng prothom renewal ni bai khe apply khainai chwng nailainai. Norok oro login no click khai khe age register khaijak rok tongkha khe login khai mano, freshers rok bo tei renewal hwnkhe oro 2019, oro jaga 19-20 tei oro freshers bo 19-20. Friends, oro renewal 19-20 click khai khe oro application ID tei nini password tei oro captcha code oro nwng swina nangnai. Nini previous year ni application ID tei password rok pogwi thangkha hinkhe oro forget application ID tei forget password tei update mobile number bo update khainai mano norok, pogwi thangkha hinkhe norok omo mobile bai phano khai mano nogo tongwi no. Friends, oro jaga previous year ni application ID tei password riwi oro captcha code riwi oro login khaina nangnai. Phaidi login khaikha khe oro nini bebakno detail phaisinai previous year ni. Oro jaga norok iko apply for renewal hinwi phaikha, age o option phaiya wngmani tabuk phaikha. Iko oro bebakno nini detail tongnai previous year ni. Oro withdraw application omo bo khainai mano, norok withdraw khai fresh khainani hinkhe tei oro print khainai mano tei oro status rok bo norok nai mankha login khai. Erpore apply for renewal oro click khaina nangnai. Renewal apply khainani khe oro already no fill up khaijak wngnai. Koyekta ageni no bebakno bank account rok bebakno tei oro jaga norok je change khaimani change khai mankha, nini annual income fill up ma khainai this year ni tei oro jaga day scholar khe day scholar, hosteler khe hosteler norok select khaidi je nini tabo tongmani. Tei next o hwnkhe nini class start wngmani bo year o tamo tei nini class start wngmani date rok tei examination fee tei tuition fee tei alada fee tong hwnkhe alada fee ma rinai tei oro documents upload khai rinai. Friends, oro norok mobile bai bo omo apply khai mano norok, oro jaga PC bai bo khai mano tei oro nini photo, nini income certificate, caste certificate tei nini last year mark sheet tei oro jaga acknowledgement receipt nwng admission wngmani amo upload khaina nangnai tei oro save review khai mano tei finalize khai ridi, finalize khaikhe tei edit khai maya wngnai, edit khainani khe norok kaham khe check khai finalize khaidi. Friends, phaidi hinkhe chwng tabuk kwtal baikha khainai amo freshers ni bagwi baikha registration khainai swkang amo bo nailainai. Oro new registration no swkang click khainai. New registration click khaikha hwnkhe oro instruction pore nai mano norok bahai bai khe apply khainai tei tamo tamo nangnai email rok, phone number rok bebakno nangnai tei nini active mobile number, email rok bebak nangnai. Oro tinta line tongnai, oro right click khaidi oro tinta jaga no, erpore continue ridi. Tei oro jaga state select ma khainai, oro jaga swkang state select khainai friends, oro Tripura ni nai, oro jaga Tripura ni wngkha khe oro nwng bo stream o apply khainai scholarship, pre-matric kha pre-matric, post-matric kha post-matric, oro jaga bebakno tongnai, oro Post matric khe post matric, hingkhe oro post matric hingkhe norok 12 to jesa phano, tei oro jaga pre matric hingkhe class 1 ni theke suru khai class 10 jora, tei oro jaga post matric hingkhe college theke tei bibinno porimani doctor, engineer besa phano hingkhe post matric. Aro nini bumung sidi, student name, tei oro scholarship types hingkhe scholarship scheme wngnai. Oro scholarship scheme o click select khaikha khe nini date of birth ridi, tei nini gender, male khe male, female khe female, tei mobile number, email, oro gender select khainai. Ar pore oro nini active email number ridi, email ID, tei nini mobile number, ar pore oro bank boy ni IFSC code tongnai, bank boy o, o IFSC code riwi, IFSC code confirm khainai, confirm khaimani pore oro nini account number rinai, account number automatically bank account detail phainai, oro jaga declaration ID ma rinai, identification, oro Aadhaar card riwano, nini bank passbook rimano, bank passbook riwi oro boni picture upload ma khainai, photo tei Aadhaar card tongkhe Aadhaar card select khai oro Aadhaar number rinai, Aadhaar number rimani pore yango oroni captcha code fill up khai oro captcha code ma rinai, captcha code bujiya hwnkhe oro refresh captcha code khai mano kwtal, oro jaga captcha code riwi oro tinta right rina nangnai, er pore registration o click khainai, oro registration number phainai nini, oro jaga omono copy khai nai mankha, tei nini mobile number o bo phai mano, nini email o bo phainai, oro continue khaikha hwnkhe oro nini application ID riwi oro nini password prothomo nini date of birth wngnai, oro jaga nini date of birth fill up khai, oro fill up khai, oro captcha code fill up khainai, yangni je tongma hai kheno captcha code fill up khai oro login o click khainai, click khaimani pore oro nini mobile number o OTP send khainai, oro OTP phaiya hwnkhe reset OTP o ridi, tei mobile number bo norok update khai mano, yango mobile number update khainani, tei oro hwnkhe confirm OTP riwi oro kwtal password set ma khainai, kwtal password set khai oro confirm khainai, password hwnkhe norok special character, small tei number bebakno mix khai norok khaidi, oro login khainai, save khai, er pore oro apply application, oro jaga apply khaisinai, application o click khaikha hwnkhe age registration khai phujo khaimani koyekta detail tongnai, oro jaga prothomo nwng category select khaidi, region select khaidi, Hindu khe Hindu, oro jaga, er pore father mother sidi, yang annual income sidi, oro jaga day scholar, hosteler sidi, oro jaga hwnkhe academy detail ma nainai, oro jaga nwng state select khaidi, nini bo state o, oro state select khainai, oro district select khainai, o college ni institute, get institute list o click khaikha hwnkhe oro jaga nini institute ni bumung bebakno phainai, oro jaga bo institute o nwng oro jaga select khai, oro nwng oro bo class o select khai, oro bo year o select khai. Oro jaga mode of study, regular khe regular, distance khe distance, oro pore oro date, nini class start wngmani date, tei oro hwnkhe board ni bumung ba university ni bumung, oro jaga hwnkhe nini previous year ni course, tamo course, oro jaga hwnkhe nwng passing year, bo year pass wngkha, tei bwswk percent class wngkha, amhai, tei yang hwnkhe nini previous year ni roll number, previous course ni roll number, tei board ni bumung sidi, tei passing year sidi, tei graduate, post graduate ni hwnkhe norok 12 ni, BA ni oro detail ma sainai, tei oro jaga admission fee ni bwswk admission fee rina nangkha, tei tuition fee bwswk, tei alada fee tongkha, alada fee ni oro basic detail sina nangnai. oro jaga nwng kunu phano jakong maya rok hwnkhe oro ma swinai bwswk maya omo ma swinai. Tai oro hwnkhe marriage status, tai oro nini guardian tamo khai, tai oro nini account number, tai bebakno tongnai. Oro save continue oro rikha hwnkhe nini contact detail fill up ma khainai, oro state bumung swinai, oro district, oro block ba oko, oro hwnkhe nini address, yang hwnkhe pin number swi, oro jaga nwng accept khai nangnai, oro tamo post ni, post matric, post matric, pre matric, pre matric, oro jaga nwng 50,000 ni upor scholarship mannai hinkhe oro jaga nwng admission fee rok amhai hinkhe nwng 50,000 ni bising hinkhe document upload khaina nangya, haiphano saimano, haiphano oro document upload khai ridi norok, oro domicile certificate prothomo upload ma khainai, oro erpore photo tai nini je nangmani oro upload khainai, oro upload hinwi khainai, oro folder select khaidi, nwng upload khaidi, oro sabo issue khaikha o date rok rina khai rimano, riya phano kunu wngya, upload khaidi, erpore oro jaga next, caste certificate rok upload khai, norok upload khai, finally submit khai ridi, erpore norok oro jaga bebakno upload khai, finalize khai mano, kaham khe detail check khai, erpore oro detail norok bebakno phainai, correct hinkhe finalize khai, oro print out khai nai mankha. Friends, norokni bagwi o video helpful wngkha hinkhe like khaidi, share khaidi, bujiya tongkhe comment khaidi. Hambai aswkno.